Hello, sopi u le nao, muntina um, nam mipite ho jouse, nabonchauvin nikho pha, nabonchauvin nikho pha, nikho pha ti ding hitan tin, tuni nikho hi mei jong akai kit in, mei jong hin ve uvin lang, hiche hi in, kahinkho man dan u hi. Ahahsatna isei sangin jong, hiche hoi velou chun ichan a hah dem, hiche gel uvin lang. Kagihna jeng chau jong, anom tah in jong kakisah jou pouvin. Tarpaulin ho ahilouva thil chom chom a kon ahi ta, nathu a kisit khom ahi ta kigih a. Tollhanga pon kipha a kimu ahi. Hinkho chu hiche chu ahipouve. Adap mama jengin, tuni nikho hi. Adap dan jong sei ding abei hel jengin. Hiti chu ahin, hitia hinkho kimang ahin. Ijat in kamcheng in kisei jongle, kisei jou lou ding ahin, genthei hahsatna chu ahivangin. Hiche hoi veleu chun genthei hahsatna ichan a um em? Gamgi mun, gamgi ngah hon ichan a genthei thoh em, hiche ho kana vetdoh thei ahin. Amavang tuni nikho weather umdan ho hi veleu hen. In a kium hen lang hile nomtah a, imut mutna dinga nom ding ahin, samang jong nomtah a kijal ding, amavang tu dinmun a gamgi ngah ho dinga chu hitia aum tenga hile kiveng dihsat nom jin, ajeh chu hiche ho pat le hin imasang jong imacha kimu thei ji poi. Hijongle Pathen jal a, ama gamgi ngah a, ama toh pangkhom a ihiuvin. Ama jal a ijakai lampi pi um jing ding ahi e. Hijeh a chu idang dang kati pon. Hiche ho genthei hahsatna tincheng thoh puma hinkho kimang, akah le go ithoh ni um. Akah jongle ijan choldo na petna jong nomtah a jong kijan choldo ji lou. Akah le nomtah imut pet tah jong hung kithou. Keiho hi nomtah jan le hin nomtah tamjo ka imu pouvin, ipi jeh inem itile jan hi duty phat ihung lhun a hile nomtah imut pet na i duty phat hung na kithou jing. Duty kiche. Sei tam ding bei. Imut sung, ka imut sung, kiti ngai talou. Thipbeh a imanchah kigotna, thil kigotna kiche ahin. Hijeh a chu in lum a um ho dinga nomtah imut mutna dinga nom ahin. Hijeh a chu gamgi ngah hon, gam hahsatna toh, genthei tincheng toh, go le dai thoh puma, akah le nisa hahsat in sa jongle kithoh a, kipotdoh. Go ajuh jongle akah koma le kipot, kikot ahin, kilhop ta. Ahivanga kiche thotho. Ijotna ding khat chu kijon thotho. Ahilouva ibol ding khat chu kibol thotho ahin. Hijeh a chu kasei nompi pen chu, hiche ho hi veleu. Kasei nompi pen chu, ipi atile, khopi sunga atamjo um hon, nopsahna hinkho, gal hephalou leuva mang jong i um nalai u ham? Hinge, hiche ho chu keihon sum kahin peh u ahipoi. Ahilou keihon kan sponsor u imacha umpoi. Hinge kahethem uve, no sum a nakimanchah u ahi nai. Hijongle ijakai secrecy khat jong ngaicha ji ahin. No kimanchahna ho po, injo langa live kabol a kasei hi bang. Ju le sa ho po, nakimanchahna ho po, neokhat nahi ta na kah le status ho po nakimu in, ahilouva thil chom chom kimu in. Hiche ho imu tenga hile, keiho dinga ichan ham khat na lhahsamna, thakido louna hung hi ji ahin. Hijeh a chu katepna nompi pen u chu, hinge, no sum in hijongle ijakai chu secrecy khat nei uvin. Mi mu dingin thil koi le koi lou ding jong heu te, keiho frontline a um a um hon. Thil khat kabol khel uva hile. Ti dan nau them. Thil khat kabol khel uva hile. Nahon nin correct chat chat u bangin. Nin correct ji chat chat ho u bangin. Na suhkhel bolkhel ho jouse u hi. Kithem to sal sot chal chal u tiuvin. Kithem to dil dil u tiuvin. Akoi chom jong i um pouvin, sopi sanggam khat ihiuvin. Thakhat chat ihiuvin. Hijeh a chu i mitmo nau, i bolkhel u, i suhkhel u um a hile. Kihil tho tin, kiphoh to, mi pho dan jong aumin, kihil dan jong aumin. Eiho hite hi mi hilouva hijongle engkap, mi phouva jongle ki engkap, mi khat ki eng ho tia khat jeh a hi phatna lam in mano ji lou u ahi. Hijeh a chu kilungkhatna, kipumkhatna inei theina diuvin hapan in pang u hitiuvin, mi ngaidam dan jong them u hitiuvin, hiu te tia kahin tep ahin. Duty muna um chu thengtah sei dinga, anopna sanga hahsatna hi tamjo mei thei ji ahi. Amavang hichu chu hahsat le hahsat tante, gam ngailutna jal a, gam le go ngailutna jal a kipe ahi jeh in, ahi hi chu hitan tin, hichu thoh dinga kipe ahi jeh in akhoh poi. Hijeh chun adang dang hilouvin, khopi sunga um hon henlang, in lum a um ho jongle, taona lama hapan in pang uvin lang, kasei jing ahi e. Keiho lhahsamna ding jong hin sei ji hih uvin. Keiho lhahsamna ding sei hi tamjo ji uvin. Social media mandan ithem mo mama jing uve hi eiho hi. Hatna sanga lhahdaina ding sei itam uvin. Mi suthase itam uvin. Lamkai suthase itam uvin. Duty bol ho suthase jong itam uvin. Kakimanchah dan ho, neo khat khat kahin post ji ho jong hi. Hiche sanga genthei hahsatna tampi kithoh nalai hi. Hijeh a chu social media ho dunga frontline a um ho kah le, adem loi aum kit jin, angol ahiuve ti. Mi gam kinga a angol ahi ti loi jong in, eiho jong ni um da poi. Khopi sunga nomtah in, nomtah a um a, akah le frontline lama um ho oimo loi um kit. Sum kihol uvin lang, nu nao chapa, nu nampa, ahilou hiti ho support in kalsong uvin ti tampi nge ingailut jiu jong chu. Ahivang tu dinmun a hitia sei ho chu, eingailun kasim poi. Nommo nasa hih uvin lang. Keihon chulai muna gamgi kangau hi, tua ding ahipoi. Khonung tenga hile, tua nanga dinga nacha hintin, natu hintin, keiho dinga khonung tenga itu icha teu khang a dinga thil ijakai ahung che hoina dinga, tua hi gamgi ikinga tup u ahin. Tua kinga tup lou val kasei jing banga, namasang lai changa tah a, nasopi na u na akiu changa jong min ansutlhah pi thei nalai. Tua hi social media jeh a imu hamham u ahin. Phat khat le namit chang lai tah namu ding ahi. Hijeh a chu kasei nompi pen khat chu, ijat in ching u tiuvin, ijat in them u tin, hijong leu hen, gam ngailut ji het lou uva ahile, insung nom sem nom jong le chun vat ding ahi. Tua insung nom sem uvinge katiu, itiu, akiti a, ipi ti kasep diu. Ka in ka lou la kihal hata. Gamgi a tua hi in kho kimang ahin. Amavang Pathen lungset jal a insung mite toh kipah le thanom tah a, ki support to a, kei ka inkote vang hin Pathen lungset in gamgi nga a frontline ma um kam hi support mama jing uvin. Ajeh chu khonung ding gel jeh uva ahin. Kapa ban khu thahatna lai hihen lang hile, gamgi nga a pang nom ahin. Hijeh a kasei nompi pen chu ipi ham tia hile, tuni nikhoa gamgi kingah te ho hi khonung ding gelna a jal a bou ahin. Tuni nikhoa kanopsah ahile, khonung teng le kagenthei ding. Tuni nikhoa kagenthei ahile, khonung teng le kanopsah ding kiti bangin. Tuni nikhoa hi igenthei uva ahile, tuni nikhoa igenthei uva ahile, khonung teng le inopsahna diu ahi. Ikitot themsah uvin. Tuni a genthei nu khonung le igentheina diu ahi kiti uvin. Kitot doh tahbeh u hen lang le koima chan ithoh jou lou diu ahiuvin. Pathen henga itaovin, Pathen in jong ipanpi uvin. Ipanpi nau eihon ihe ji pouvin. Totnopna changa neiloi i um uvin. I gamgi ngau ho jong totnopna changa nei. I gam tum del u jong totnopna changa neiloi jong aum in. Nei sot hih uvin lang, val jong val hih uvin lang. Thil ijakai hi ahi ti dol um ahi in. Hijeh a chu keihon hahsatna tincheng kathoh u hi, khonung ding gelna jal a ahi in. Tuni kho in ijat in genthei jong leu hen, tuni nikho a ibol doh lou uva, tu khang a ibol doh lou uva hile, itu ichateu ijat ham khat a, ichan ham khat a hung lhadai ding, ijat ham khat a, ichan ham khat a hung lhasam ding ahi e. Hinge, atamjo hi frontline um a hahsa genthei chate ngen ngen akhi in. Akhoh poi. Anomsa cha hen lang, lekha sim thei hen lang, ipi ipi hen lang, nabol thei thei kibol uvin akhoh poi. Keiho gamgi kahin ngah diu ahi. Amavang katepna nompi pen chu, lekha sim in phatechan kisim uvin, service hol in phatechan kihol uvin. Sum le pai avat uva hijongle, chulam mun a min thot ding ti jongle, na main focus pa chu, na goal pa chu del uvin. Keiho gamgi ngah thei a kahin ngah diu. Nangho phatechan nahin bol diu. Themjilna lampang phatechan nahin bol diu. Nopsahna hinkho vang hin mo man, hin mang hih uvin. Nopsahna hinkho kiti teng a, hinge nopsahna hinkho mang uvin, ama ju le sa khamna thei a hin kibol hih uvin. Ajeh chu nangho hi nampi makhu khankho ding igel a hile, phatecha igel a le, phatecha nabol uva hile, nangho lam, nampi hi nahin lamkai diu ahin. Hijeh chun chihna thepna ijat in kiti jongle, lekha ijat in them jongle chun, vaihop dan nathep lou uva hile, boi ding ahi jeh in. Hijeh chun, vaihop nathepna diuvin jong, Pathen henga ha taovin, taovin lang. Service hol hon jong ha hol in hol uvin. Tuta jongle, tua lekha sim hon jong, phat khat teng le, nahin lamkai diu ahi. Hiche teng chule, phatecha nalamkai na thei diuvin, lekha tu hi phat nahi, phatecha nahin kisim uvin. Ka engpoi ken vang lekha sim hihen lang ipi ipi bol hijongle, tu dinmun a koimacha ka engpoi hiche lampang ho hi. Ajeh chu amaho hi nam, lekha sim lou jong i um lou u le, sum hol le pai hol le, ijakai abih bih mun a i um lou uva ahile, gal hi adou hah ding ahi. Tua hi amun mun a sum hol loi, lekha sim loi, ahilou uva ahile mun chom chom a natong toh le tham nei, ahilou uva in mun a um hon jong bol thei cheh ibol uva hitia kithokhom uva ahile, anom a nom chom ahin, in mun a um hon jong an hon a kah le hung jiu, ahilou uva ahile an honpi, ahilou uva ahile blanket a kah kom net kom le sop keu vang blanket vang kakisop kha nailou. Nam vang nam se tai. Hijongle, chuchu totna tama kaga sei hintin. Kasei nompi pen chu, phatecha in hin sim uvin. Lungneo hih uvin. Tuni kho i gamdel u hi lungtup imolsona teitei diuva igot diu ahi. Eihon i duty cheh ikibol uva ahile, lamkai ho jong hat ding ahi. I duty cheh ikibol lou uva ahi, ahile lamkai ho dinga genthei hahsatna ibe cheh cheh u ding ahi. Keiho ka duty u chu duty ahi. Duty chu ipi ham tile gamgi nga ahin. Lekha sim ho dinga duty chu ipi ham tile lekha sim ahin. Chutah jongle news ho dinga ahilou uva current affair ho du, thil chom chom a kona ipi ipi um em, hitia nasim uva ahile nangho duty ahin. Chutah jongle taona jong nangho duty ahin. In lum a um hon jong nu le pa te hon sum le pai hol a boi a kisaboi a, chate ho vahna dinga kisaboi ho jong, amaho duty chu, nu le pa dinga duty chu chate ipi ti kapuihui ding ham ti bangin, duty mun a um chu ho dinga chu lamkai hon ipi ti le duty ho hi phatecha che tolto thei ding ham ti, i duty cheh ikihet cheh soh kei leu hen iboi lou diu, lamkai hon ilungtup u chu amahon, eihon i support u le amaho dinga anop a nop ding ahin, ilungtup u, ibimun khat ilhun tokah seuvin, lunglha louvin, ha panin pang jing u hitiuvin. Kasei bangin, adap ma adap ahi, tua jong hi. Weather hi veleu chun, genthei nasei louva jong nahet diu ahi. Ichan a genthei thoh uvem ti nahet diu ahi ve. Kagina ho jong khu navetsah uhen lang hen le, vet ngam ngam hilou ding ahi. Tula kija kha, eiva kasei bangin, tula kija ma, akah le nomtah a tah kit nalai set ahi. Tarpaulin ahi jeh in akah ava jong hung um kit ji. Gon an thil lutna kum um ji. Jan imut lup lai tah jongle duty bouseh hilou. Hichu chu kisemtuh ji tai kiti. Nisa hung sat kit le, ihodoh kit lou le, che le vale kimanchahna hahsa, task kibol jing ahi. Hinge, hichu chu chomin kikoi tante, genthei hahsatna chu ithoh phat na hile nopsahna um ahi jeh in chu chomin koi tau ti amin pi in. I duty u, ibol diu, itoh diu, itham diu cheh iboncha kei uvin. Kihet cheh u hitiuve, tia chu kahin tepna nom ahin. Nopsahna lam iha kipeh val behseh uva ahile, igal u hi ipi idou u ham ti haimil itam diu ahiuve. Hijeh a chu mun chom chom a um hon jong ha panin pan la u hitiuvin. Katepna nompi pen khat chu gampam a um ho koma nommo nasei hih uvin lang, kasei khel lou nei ngaidam uvin lang. Nopsahna hinkho mang uvin, amavang kitup tah in hinkho hin mang uvin lang. Ichen khompiu ho, ahilouva ahile, jat dang nam dang ho lah a vetjui thei tah in hinkho hin mang uvin lang. Mi a dingin kihilna thei khat hung hilou chun, o, Kuki chate hi hitia hinkho mang ihiuve, tia nangho a kona min ihin support jing uva, nangho a kona mi ngailut ihung chan thei na thei diuvin hung kihambol uvin lang, nangho nahung hapan uva, nangho a kona mi ngailut ihung chan uva ahile, inam, imakho, ilungtup u jong a dinga jong chu machalna khat hung hi ding ahin, amavang khat le ni na isuhkhel ngeingei uva ahi ahile, ilungtup u, ibimun, idal u hi ichan ham khat a hin tohkhah ding ahin, hijeh a chu iumna mun cheh uva panna inei cheh uvin, kitup tah in hinkho mang u hitiuvin, insunga inu ipa koma ium uva, inu ipan phatecha ikhokhah ho bang uvin, gampam a inu ipa toh iumkhom lou teng jongle, hichu chu geldoh jingin kitup tah in hinkho imang u tiuvin, kasei bangin, hinge nopsahna in hinkho mang uvin akhoh poi. Kipah uvin, lam uvin akhoh poi, lam ding ahi. Keiho jong kah le kagenthei niu le kalam thei u, la kasah thei u ahi. Sa uvin akhoh poi. Don hih uvin kiti jong adon jong um ding ahi. Nadon uva ahung le secrecy khat maintain uvin. Social media dunga kimo post bol hih uvin hichu ho. Post di dol hih uvin. Keiho frontline muna um hon thil khat kabol khel uva ahile, nanghon neipho uva, neihil bang uvin. Keihon jong kasei, keiho a kona kasei nompi pen chu, nanghon jong thil khat nabol khel uva, nasuhkhel uva ahi ahile, nampiu idan ichan ham khat a hin tohkhah ding ahin. Hijeh chun iumna mun cheh uva panna inei cheh uve, ti chu kahin sei nom ahin. Tu dinmun a, idinmun u hi ivet na hile, puhna nan um mama jingin, janlah dunga ivet na hile, akithat loi aumin. Ahilouva ahile, jat chom chom thu kija in ahile, duty bol ho dinga hin kipana sanga lhasetna atamin, imakho ding igel lai jongle bing ahin. Ihinkho, ikimanchah dan u, ikisinsah dan u, ikimanchah dan nampi dinmun hi ivet na hile, puhna nan um mama jing uvin. Nunao chapang lungmonga umsah ding hi kalungtuppi pen ahin. Ajeh chu nunao chapang lungmonga aum phot na hile, kei vang kakipa jing ahin. Tu dinmun a eihon idal u chu gamtum ahin, amavang keima duty chu, duty po frontline muna um ahin. Hichea ka duty a kona kin kahop tha chu nunao chapang lungmonga umna ding, gamtum muna thei ding, idal u khat lungtup molsona ding ahin. Hijeh a chu kasei jing ji pen, nunao chapang suling lau hih uvin, khopi sunga um hon suboi hih uvin. Nunao chapang masanga amaho kichatna thei ding thil bol hih uvin. Alunglenna diu thil bol hih uvin. Akipana diu joh ibol u ngaiyin ahi. Frontline muna um ho jouse jana sangpen kahin pe uve. Adih in frontline muna um kiti jongle ahahsatna mun dihsat jong aume. Phaileng mol lang ho jong ivet na hile hahsa mama jing u ahi. Tutah jongle Phaileng mol jong hahsan, Jiri lang jong hahsan. Hahsatna mun hi phetpi aume. Amavang genthei hahsatna thoh dihsat jong, thoh dihsat hi tu dinmun a Phaileng mol toh Jiri lang ho ahin. Pathen lungset jal a hinge keiho jong hah chu. Ahah e katina pa chu, ami jat kisei pontin, kilhasam mama jing ahi. Hijeh a kihahsa dihsat in. Neh le chah kisinsah dan jong hahsa in. Hijongle chu jouse chu Pathen jal a igenthei uva ahile khonung tengle inopsahna diu ahi. Hijeh chun lungtup molsona dingin hapan in pang jing u hitiuvin. Iboncha keiva panlahna inei cheh uvin. Chapang ache thei khat in jong apanlahna thei khat nei cheh ahin. Chapang neocha khat in jong hung che thei tila boi chu khu tui khu in lahpeh o, iti ahile. Ahilouva chu galah o tile isol a nung jet ahi. Hiche bang chun lamkai in hiche bol ute, khati bol ute, ati uva ahile. Iche jal diu, ibol diu ahi. Hijeh chun muntina ipanlah dan ho jouse kimu in, Delhi mun lang hihen lang. Achom chom a hijongle aboncha keiva ipanlahna ho kimu in. Chule mun chom chom a kona jong sum le pai hung ho jouse. Nachung cheh uva kipa umin, lungneo poute, lunglhadai poute. Igal u jong hi kum ijat hung che dem kahepoi, kum khat kum ni hung che maithei, ahilouleh kum ijat che dem jong kahepoi. Ahilouleh lha hung kichai dem kahepoi, lhan vang kichai naipon ti tu dinmun in. Hijeh a chu, i umna mun cheh uva hapan in pang u hitiuvin. I lungtup u hi ipi ham, ka tup hi ipi ham. Themjil le a dinga chu lungtup bimun lhunna dinga chu ka tup hi ipi ham kichih chat goal khat nei ahile. Chu chu lhung in, eihon jong hiche bang chun i lungtup u hi ipi ham, hiche chu no jing, mano jing u hite uvin, kalsong jing u hite uve. Tu dinmun a hi gal kipat ningkum ahitan, ka nu toh ka kimuto na hi khat vei ni, thum vei hi li vei ham khat bou nalai hin. Mi loi le pai khenkhat koma ka sei la, angol na hi ami ti jiu. Tunin khoi chala ka kalsonna mun u hi, ka umna mun u hi, khonung teng ahile i nopsahna diu a kibol ahin, amavang hichu geldoh louva i bol uva ahile, khonung teng le genthei diu ahin. Hijeh chun tua genthei tho hi thoh jom jing u te, nopsah nikho hung um ding ahi. Hiti chun hapan jing u hite uvin, taona lama jong lhasam louvin, ka sei jing ma bangin, taona ogin vang thipsah pou te. Taona ogin athip teng ahile, la in asei bangin, phattheina jong tang ding ahin. Hijeh chun Pathen amasapen in pansah jing u hite uvin. Pathen sei ngailou te hiuvin. Hijeh a chun Israel te banga i lungtup u naicha i lhunna diu chu gamla pi tah, sao tah in jot nalai diu dinmun a um ahin. Lunglhadai louvin Pathen henga hatauvin tao u hitin la Pathen in i lungtup in pe teitei diu ahiuve, tia kahin sei ahin. Pathen tailou eiho dinga kinepna aumpoi. I him le thal, i jakai ho jouse Pathen apan louva ahile, mohseh thil thei thei ahin. Pathen apan ahile vang phatecha kichem ding ahin. Pathen jal a bou i jakai thei ahi. I gam u le i nam uva ding le Pathen a din i gam u hi lungmong sel a i houna thei diuvin hapan jing u hite uvin. Gam neilou kiti chu min in suboi jing mai thei u. Pathen jong i lungmong a i hou thei lou ding. Pathen jong lungmong a i hou thei diu a, Pathen in jong gam hi i pe nom mama u hin, eiho vang i kidal mang mang jiu jiu. Eiho kikah kisu, kinungnop mo tona, ahilou lou in lampang in thil hung soh jin. Hiche jouse lungset tah in ngau te, tia kahin tep nom ahi. Chapang cha kahi e, khangdong cha kahi e. Amavang nampi a dingin pohnatna neitah hinkho kimang ahin. Kei bangin jong ka u ka nao apan la mi tampi um hin nampi sunga hi. Boncha keiva ka u kahi nei, ka sanga len le ka u nahin, ka sanga neo le ka nao nahin. Ka pi le pu mi tampi jouse hin pohnatna nei cheh ahin. Hijeh chun lungtup khat hung da, lungtup khat neiya hinkho iman diu ahin. Chu, hiche ho kichai ding ta. Hiti tin bol ve tin kichai kit ta ta. Hiche ho pon tin. Eiho le eiho kisulungneo ji pou tin. Lungletna ikipeh diu hi, kei vang ka lungneo poi. Imu diu hi. Idel vai tup va hile. Hijeh chun phat vang lut ding ahi. Ajeh chu Pathen sei ngai pouve. Lamkai sei ngai pou. Lamkai sei ngailou kiti chu Pathen sei ngailou ahi. Lamkai hon jong Pathen jana nei puma, Pathen jabol puma hinkho mang jing u hite uvin. Eiho hi adang a iboi ji pouve. Thil neocha cha kisuhbuh ji kha jiu jiu va hi. Machalna lhasam kha ji ahi. Ajeh chun kilungkhatna nei pumin pan la khom jing u hite, tia kahin tep in. Pathen henga jong tao u tin, toh jong itoh diu. Tao bou va kicheisah lou diu. Tao ding, toh ding, chuteng chule aga soh ding ahi e. Hijeh chun ilungtup u ilhun tah a seuvin, taona ogin vang thipsah pou te. Taona ogin ahung thip kha ahile, ilhahsam diu, igal lal kha diu ahi. Taona ogin vang agin jing ahile, galjona ichan diu ahi e. Hijeh chun mipi, khopi sunga um hin hoilai lai um hijongle, mipi teho lungneo hih uvin. Igam u anom mama jenge, igam u ihuhdoh teitei diu. Pathen jal a ihuhdoh diu, Pathen jal a inunglo diu ahi e. Pathen amasapen in koi leu hen, ijakai lolhinna hung hi ding ahi e. Hijeh chun taona an jong nin kop jing uvin lang, keiho jong no dingin kahin geldoh jing uve, jingkah nilhah in. Maicham kakisem uvin, kahin geldoh jing uve. Hijeh chun non jong nin geldoh jing uvin lang. Hileu chun, iboncha keiva, kigeldoh to teng uva hile, Pathen lunglhaina ihi teng uva hile, idel u ilungtup u chu imu diu ahi e. Hijeh chun, nute pate, u le nao, pi le pute ho jouse, na umna mun cheh uva damsel sel uvin lang, imacha kahi poi kei jong. Gamgi ngah mei mei bou kahi e, amavang pohnatna nei puma kahung houlimna jite ho hi, agel khel kha i um a hijongle, nama u kasei kha ka, ei kha um hijongle, khohpoi, hin direct hin sei ji kom hin, hin sei ji uvin lang gel ma pong e. Hijeh chun achaina pen in, i umna mun cheh uva damsel sel u tiuvin, lungneo pou tiuve. Pathen song pumin hinkho mang u tiuve, Pathen amasapen in koi u tiuvin. Hileu hen, galjona ichan diu ahi e. I umna mun jouseu, i gam u, i thinglhang gam jouseu hi i huhdohna thei diuva Pathen pan angaijin, hijeh chun Pathen henga hataovin tao u hitiuvin, eiho jong hapan in pang u hitiuve. Lungtup molso kahseuvin, lunglhadai louvin, kilungkhat in pan hala in la jom jing u hite tia tepna kahin nei e, kakipah e, nabonchauvin damsel sel uvin.